Путинэнь та-коли зыц полавтыцясь валы седе тов эсь меленть социалень алтыматнесэ. Течи Димон ёвтызе мелезэ Ж-сисем промксонь лия масторъютконь тевень министратнень яволявтомадонть. Ды кода свал, ламо мезе ёвтась лаужа кельсэнзэ. Сень, мезе ракавты юристтнэнь ды тандавтни психиатратнень. Тевесь ульнесь ёвтазь верде ванозь ундокс раськетнень лангс. Украинань кордонтнэнь аполавтомадонть Димон ёвтызе мелезэ хамокс. Ёвтан чевтьстэ, Россиянь сельгемс Ж-сисем куронть мелензэ лангс. Минек туртов алкуксонь мелесь тосо эрицятнень. Илинк истовто Косовонь прецедентэнть, чивалгома ёнонь ялгат. Вана кода. Тынь ванстатадо меленть тосо эрицятнень, Умок Кремлясь путы тевс те принципенть. Чечнясо кавто тортингень перть тынь ваныде меленть тосо эрицятнень. Паро. Бути мейле те принципесь тусь мелезэнк, мейсэстэ а путтадо тевс кудосонк. Тень туртов натой лия масторонь ушмант а эряви совавтомс. Ютавтомга референдум эрявикс результат марто ды 146% вайгель ёвтытянь марто. Бути Кремлясь вансты эрицятнень меленть, Сестэ, паряк, федерациянь субъекттнэяк, кадык сынсь сыть мельс, кадовомс сынест РФ-сэнть эли а эряви, паряк, веньксэсь чарькодеви. Украинасо спецоперациясь моли а изнямо ёнов. Электоратонть популярностенть а ёмавтомга, Кремлясь терявтни невтемс лия изнямо. Ули резервань план, чипелеёнонь Осетиянь РФ-с совавтомась. Пропагандась арси тень невтеме теке омбоце Крым. Течинь президентэсь Чипелеёнонь Осетиянь, Кремлянь марионеткась Анатолий Бибилов, кона пряды эсь каденциянть, кармавтсь медьковонь кемсисемце чистэнть ютавтомс референдум республиканть Россияв совамодонть. Россиянтнэнь одов истовтызь кевкстемест, ансяк те кода свал. Конфликтэнь омбоце ёнксось, Грузия, яволявтсь алкуксонькс а ловомадонть Чипелень Осетиянь кирдивиенть, кочкамотнень ды референдумонтькак. Неяви, кода течинь лавшосто молиця пелькстамотне Московонь ды Тбилисинь ютксо сыргасть пси фазанть ёнов. Путин арси кирвазтемс Кавказсо качадыця конфликтэнть. Украинасо сонзэ мезеяк а лиси, эряви кодамояк победа невтемс Россиясо эрицятненень. Истямо победакс сон лови Чипеле Осетиянь аннексиянть. Вана тыненк омбоце Крым. Кие соды, анок Россия нилемс Чипелень Осетиянть ды совамс Грузия марто конфронтацияс. Нама, Грузия течи яволявты эсь нейтралитеттэнть, ансяк грузинтнэ эзизь истовто 2800 иенть ды чатьмонеме а кармить. Бути Путин тейсазо аннексиянть, те дотациянь регионось карми кансекс налогонь пандыцятненень. Те васенцеде. Ды теде башка, те кирвазтьсазо Грузия марто ташто конфликтэнть ды полавтсазо Кавказсо ситуациянть. Спецоперациясь пек полавтызе позициянть Путинэнь кисканть Рамзан Кадыровонь. Неть полавтоматнеде ули мель панемс Кадыровонь кланонть Чечнянь кирдивийстэнть, косо сон ашти кеветее иеть. Путиннэнь а вечкеви Кадыровонь тик-токонь путовксось спецоперацияс. Ды ней ютавтови ревизия, ков Кадыров теинзе бюджетэнь ярмактнень. Ней, покордазь пандо прясто пехотинецэсь, вешни, кода понгомс фюрерэнтень сельме икелев. Милитаристэнь помой латконь ресурстнэсэ Кадыров одов пшкадсь Путиннэнь, максовольть сонензэ кармавтома, кода сон ёвтась, навести порядок на всей территории Украины Дон, полавтомс кирдивиенть Киевсэ сонзэ туртов текеля проще простого. Истят инициативатне ансяк кежиявтнить Кремлянть. Неть Кадыровонь тердематне ледстявтыть Путинэнь седе, кода сонзэ эзь лисе полавтомс кирдивиенть Киевсэ колмо чис. Теде башка, мельс туемга Путинэнь, Кадыров сайсь пелькс, принял участие, пропагандань кампаниясонть, кона кепеди Донбассонь имидженть РФ-сэнть. Мукоронь нолсицясь арси лемдямо Грозный ошсо вейке улиця пенть Саша Захарченконь лемсэ, истямо пек выдающийся деятель ды ныры. Мейсэ те лезды нарьгазь ды яжазь Россиянь совамосонть Донбассонтень ды мезекс те эряви, медиафарсось киненьгак а чарькодеви. Путиннэнь а вечкеви Донбассонь сепаратизмань шнамось Россиянь сепаратизмань регионсонть. Неть тевтне Кадыровонь пелемадонть. Путин полавты ташто наксадо регионтнэнь прявтнэнь одтнэнь лангс. Рамзан сыретнеде. Спецоперациясь невтизе сонзэ кретин-чизэ. Весень Дондононь тюремась ульнесь ансяк бобаскень ёвтнемасо эсь изнямотнеде. Теде башка, весе чарькодить, Ахмат сила мифесь ансяк кортамот. Ды те ламолгавты Кадыров каршо стицятнень. Сонзэ таркас анокстыть Делимханов миллиардерэнть. А стяко Путин казизе сонзэ Россиянь Героень тештесэ. Секс, мукоронь нолсемань таркас, Кадыровнень эряви налксемс лавшолгадыця Путинэнь каршо. Те сонзэ шансозо кадовомс постпутинэнь реальностьсэнть ды а ледемга эсь коняс сырнень пистолетсэнть. Наиль Фаткуллин, физико-математикань докторось, Казанень университетэнь профессорось, сравтнизе ломантненень ды Россиянь ветикуронтень панжадо сёрманть, конасонть терди нейке лоткавтомс тортингенть Украинасо ды саемс тосто весе Россиянь ушманвийтнень. Фаткуллин ушоды сёрманзо валтнэсэ: «Мон зярдояк эзия максне вайгелем Владимир Путинэнь кисэ. Мон свал кортакшнынь: путинизм – те неокрепостничества, кона совавтсы Россиянть национальной катастрофас. Путинизмантень 20 иеде седе ламо. Мезе минь нейдяно эрямопингестэнть? Вана невтемакс: Германия 1945 иень ды ФРГ 1935 иень. Мезе минь нейдяно? Изнязь ды истожазь Германия велявтсь сюпав ды панжиця Европань масторокс. Ней сайсынек Россиянь 2000 иень ды Россиянь 2022 иень. Кие ёвты, мезе полавтовсь паро ёнов? Кува варштат, эли застой, эли деградация, сёрмадозь панжадо сёрмасонть. Наиль Фаткуллин ледстявты Россиянь пенсиятнеде 8 9 тёжа трёшникть. Ды те а нарьгамо? Кие теньсэ чумось? Украина эли НАТО? Онкстынк неть пенсиятнень Россиянь чиновниктнень, начальниктнень ды депутаттнэнь ярмакост марто. Тестэ чарькодеви, мезекс ды кинь туртов стявтозь Путинэнь Россиясь, кевкстни профессорось. Сонзэ койсэ арсемасо, кирдивийсэнть пек ламо шка ашти чекистэнь хунта, кона а машты ды мелезэяк арась истямо мелявтомс Россиянь граждантнэде. Мейс сестэ минь кемдядо сынест, зярдо сынь кортыть денацификациядо ды демилитаризациядо, ды лия тёкшмельтнеде, конат сынь топавтыть шабра Украинасо. Косто арсемась неть тевтнень Россиянь ломантненень лезэ кандомадонть? Мезес ветимизь неть кортамотне течи? Кемень ды кементь тёжат чавозтне ды тармозтне, миллионт оргодицятне, калавтозь оштне, конататнень кисэ стявтомга сынст одов, сави пандомс Россиянь гражданинтнэнень, тешкстызе Фаткуллин.